Уӕ изӕрхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ ӕмӕ уын арфӕ кӕнӕм Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбоны цытӕн. Нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. 72 азы сӕ Стыр Уӕлахизы боныл милуангай советон адӕм баззадысты хӕсты быдырты. Уыдон нымӕцы мингай ирӕттӕ. Сӕ рухс нӕмттӕ сын мысынц Ирыстоны. Стыр ӕмӕ уӕзгӕ у ирон адӕмы бавӕрд Уӕлахизы хъуыддагмӕ, ӕмӕ нын уымӕн зынаргъ ӕмӕ уарзон у ацы бон. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та Стыр Уӕлахизы бон нысангонд ӕрцыд уӕрӕхӕй. Театралон фӕзуаты арӕзт ӕрцыдысты ӕфсӕддон парад ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ полчы рацыд дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕ парадмӕ ӕрбацыдысты бӕрӕгбонон зӕрдӕйыуагимӕ. Фӕйнӕрдыгӕй хъуыстысты арфӕ ӕмӕ цины ныхӕстӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 72 азы сыххӕсты цытӕн ӕфсӕддон парады хайад райстой 900 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕмӕ 30 хӕстон техникӕйы иуӕджы. Парадыл командӕ кодта Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады штабы сӕргълӕууӕг Виктор Федоров. Парад иста республикӕйы хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Гассеты Ибрагим. Фӕзуаты ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕйраджыдӕр та ветерантӕн цытджын ӕгъдау арфӕ ракодта паддзахад Аланийы гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг президент Бибылты Анатолий. Минуло 72 года, а 9 мая остается для миллионов людей самой дорогой, священной датой в году. Война самым несчастным образом испытала на стойкость представителей всех национальностей Советского Союза. На протяжении 1418 дней и ночей гибли героические защитники Отечества и мирные жители страны. Рушились города и горели села. Реальная угроза порабощения нависла над страной. Но сплоченный советский народ отстоял свою свободу. Поэтому и победа у нас действительно одна на всех. Иумиаг знагыл фӕуӕлахизы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстон дӕр. Фронтмӕ фӕцыд 22 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон нымӕцы минӕй фылдӕр бархионы, се хсӕн фӕндзай ӕхсӕз чызджы дӕр. Уый та нысан кӕны, хӕсты быдырмӕ кӕй ацыд Хуссар Ирыстоны алы фӕндзӕм цӕрӕг дӕр. Они проявляли чудеса отваги в битвах, битвах под Москвой и Сталинградом, на подступах к Кавказу и на Курской дуге. Ценой собственной жизни они освобождали страны Европы и Азии. Неувидаемой славой покрыли себя в огненном небе наши летчики. И в водах Черного и Балтийского морей горцы топили вражеские корабли. Восемь героев Советского Союза дала Родине маленькая Южная Осетия. 5500 участников войны были награждены боевыми орденами и медалями. Мы по праву гордимся нашими доблестными ветеранами. Честь вам и слава во все времена! Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, символикон у, парады Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонтимӕ иумӕ хайад кӕй исынц уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон хъахъхъӕнджытӕ дӕр. Глубоко символично, что сегодня в военном параде принимают участие воинские подразделения вооруженных сил Республики Южная Осетия и Российской Федерации. Погрануправление Федеральной службы безопасности России в Южной Осетии. Они вместе обеспечивают надежный мир и безопасность на нашей земле. Объединенные силы Южной Осетии и России способны дать незамедлительный отпор любому посягательству на государственную безопасность и территориальную целостность нашего суверенного государства. Это хорошо знает агрессор. Мы не устаем повторять, что Россия всегда была и остается нашим стратегическим партнером. Это было подтверждено в ходе встречи президента Российской Федерации и Республики Южная Осетия 2 мая нынешнего года в городе Сочи. Мы видим наше будущее в неразрывном единстве с Великой Россией. Такой выбор сделали наши предки в 1774 году. И этому выбору мы намерены неуклонно следовать. Дӕсгай азтӕ рацӕугӕйӕ ӕвзонг фӕлтӕртӕ кӕцытӕ хъомыл кодтой сӕ хистӕрты кадджын хӕстон традицитыл, равдыстой сӕ хуыздӕр миниуджытӕ. Нӕ адӕмы сӕрибардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады сӕрыл цалдӕр хатты сӕ нымӕцӕй фылдӕр чи уыд, уыцы знагимӕ мӕлӕтдзаг тохты Фыдыбӕстӕйы ӕвзонг хъахъхъӕнджытӕ ӕвдыстой стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар. Пройдут десятилетия и века, но великий подвиг доблестного ветерана войны продолжает служить для нас и для грядущих поколений республики постоянным ценностным ориентиром. Дорогие ветераны Великой Отечественной войны, сознавая все величие вашего подвига, заверяю вас во всенародной любви к вам. Вы – наша гордость, честь и слава. Крепкого здоровья и долгих лет жизни. Мира и счастья вам, вашим детям, внукам и правнукам. Дорогие друзья, защитники Отечества, братья по оружию, 9 мая – это, безусловно, и ваш праздник. Вы унаследовали от предков тот безудержный героизм, который блестяще доказали в кровопролитных боях с грузинским неофашизмом. С праздником вас, дорогие мои! Самые искренние поздравления адресую военнослужащим российских вооруженных сил, российским пограничникам, которые несут службу в Южной Осетии. Мира и счастья вам и вашим семьям! Да воцарится прочный мир в домах и сердцах всех жителей Республики Южная Осетия. Стыр Хуыцау ӕмӕ Уастырджийы хорзӕх уӕд нӕ хӕдбар, хъӕбатыр адӕмы. С Днем Великой Победы вас! Ура, товарищи! Айхъуыстысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕ ӕмӕ райдыдта гарзджын тыхты цытджын рацыд. Горӕты сӕйраг фӕзуаты цытджын маршӕй рацыдысты дыууын иу парадон хыгъды ӕмӕ ӕхсӕз тырысахӕссӕг къорды. Хъахъхъӕнынады министрад мидхъуыддӕгты уӕлвӕткон уавӕрты министрӕдты, Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады оперативон къорды лидер, Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы, цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон службӕйы арӕнгӕрон управленийы ӕфсӕддонтӕ. Парады ма хайад райстой Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады сылгоймӕгты парадон хыгъд ӕмӕ кадетон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Театралон фӕзуаты рацыд ӕфсӕддон техникӕ дӕр. Коцты Зӕринӕ Медойты Ринат информацион рауагъд абон. Зынгхуыст хъайтарты рухс нӕмттӕ рох ма хъуамӕ уой, уый тыххӕй ма ноджы арӕзт ӕрцыд ӕнӕмӕлгӕ полчы рацыд. Уый ныр Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕртыккаг хатт. Алчидӕр йӕ хӕсыл нымайы, йе ввахс адӕмӕй хӕсты хайад чи райста, уыдоны хуызистытӕ рахӕссын. Ӕнӕмӕлгӕ полк республикӕйы алы къуымты цӕрджытӕ рацыдысты сӕ хиуӕтты хуызистытимӕ, цӕмӕй та радон хатт ӕрымысой ацы стыр уӕлахизы сӕрвӕлтау хӕсты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Ацы аз ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыды хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий дӕр. Я все-таки считаю, что это наш долг участвовать в этом великолепном действии, показать, что для нас нету без вести пропавших, для нас нет погибших, для нас наши ветераны живы, здоровы, и мы их чтем. А с портретом, которым я иду, это брат моего дедушки Субико Читаевич Бибилов, который достойно сражался и принес частичку нашей победы в общем. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыд ссис ӕцӕг адӕмон. Сӕхийӕн фӕцӕттӕ кӕнынц стырӕй-чысылӕй, скъоладзаутӕ дӕр сӕрыстырӕй хайад фӕисынц ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыды. Мы отмечаем очередную годовщину Дня Победы. Я очень горда тем, что я принимаю участие в шествии Бессмертного полка. Сӕдӕгай ӕмӕ мингай историтӕ, хъысмӕттӕ. Ацы хӕст фӕивта бӕстӕйы ӕппӕт цӕрджыты цардыуаг, ӕндӕрырдӕм ныффыста йӕ адӕмы царды истори. Ныртыккаг аз нӕ республикӕйы дӕр уагъд цӕуы ӕнӕмӕлгӕ полкы акци. Ацы азмӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Махӕй алчидӕр стыр кад кӕны, ацы стыр уӕлахизы бон нын чи рхаста, ӕппӕт уыдонӕн ӕмӕ сын нӕ сӕртӕй ныллӕг кувӕм. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыды бирӕтӕ хастой цалдӕргай хуызистытӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ цыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Ирыстоны бирӕ ис ахӕм бинонтӕ, кӕцыты фӕмардысты ӕвдгай, фӕндзгай ӕфсымӕртӕй. Фӕстӕмӕ рыздӕхын амонд ма ӕрхауд стӕм хӕстонтӕм. Уыдон сты дыууӕ дӕр ӕфсымӕртӕ ӕмӕ дыууӕ дӕр иумӕ цыдысты хӕстмӕ. Мӕ сӕ дыууӕ дӕр цыдысты сӕфтӕй. По инвалидности та пенсиотӕ истой. Мӕ Володя та у мӕ мады ӕфсымӕр. Мӕ уый та бахаудта плены. Мӕ йын тынг бирӕ фӕкодтой. Уый йӕ тӕригъӕдтӕ куы разырдта, уӕд иу Тынг фӕкодтам мах сывӕллӕттӕ. Мӕн-иу уырыссаг баххуыс кодта мӕ уырыссаг чызг. Мӕхи фӕрсы раирвӕзти нӕ Ирыстонмӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, хадон нын сӕрд ӕрхастой, хӕстӕй нал тӕрсӕм. Мӕнӕн-иу мӕ фыд афтӕ куывта, рӕстӕг дугы хорзӕхтӕм нӕ уӕд мӕ-иу ӕз гыццылӕй не мбӕрстон, цы у рӕстӕгмӕ дуг ӕви. Хӕстон макуал уӕд бӕстыл, уымӕн мӕ уыдон федтой, хӕст куыд зын у, уый. Мӕ мах дӕр федтон мӕнӕ херын, хӕст куыд зын у, ӕви. Мӕн наудӕттӕ зыдтой. Мӕ хицау ӕмӕ мӕ фыдӕлӕвтӕ. Мӕ хицау Мамиты Стъепан, Давиты фырт Цъунарӕй рацӕугӕ. Хӕсты йӕ райдианӕй суанг 44-ӕм азмӕ хӕцыдис ӕмӕ рыздӕхтис фараст нӕмыгдзӕфимӕ. Фӕкуыста стӕй ам типографияйы директорӕй. Мӕнӕ ацы ныв та у мӕ фыдӕныв, уый та у къахеттаг Тедеты Ясон Маркозы фырт. Хӕсты кӕрон суанг Японы хӕстмӕ дӕр ацыдис, уым фӕхӕцыдис ӕмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтис стӕй уый дӕр хӕсты кӕрон. Фӕцардысты, уый фӕцардис ӕмӕ ӕртыккӕгӕм азмӕ, уый та 76-ӕм азы сӕнусон дунемӕ араст сты. Абон иууылдӕр иумӕ мӕн фӕнды мӕ алчидӕр нӕ фыд нӕ хистӕрты хосы хӕрзиуӕгон, хосы рӕсугъд бон нын чи рхаста, хӕвдонӕн сӕ ном арӕм ӕмӕ сын бӕрзонд сӕ ном дарӕм ӕмӕ сын нӕ бон цы у, ӕви лӕггад кӕнӕм. Мӕ фыд Александр ӕмӕ йе мбал французский сопротивление участник, йе мбал хуыйны Рауль. Я горда за своих предков. Схӕссын мӕ фыды ныв. Хӕссын мӕ дядя Каша фесӕфти Барвинковский сражение 43 года. 23 года он погиб. А этот брат дяди Цхавребов саду, он погиб в Сталинградской битве, похоронен в Керчи он. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыд уагъд ӕрцыд 64 бӕстӕйы. Ацы аз паддзахад Аланийы рахастой 6000 адӕймаджы хуызистӕй фылдӕр. Йӕ организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый 1600 хуызист фылдӕр у ацӕугӕ азимӕ абаргӕйӕ. Тедеев Григорий Васильевич родился в 1925 году, на войну, участвовал, был участником Великой Отечественной войны, сражался на Малой Земле. Был тяжело ранен там, его спас Цхавребов. К сожалению, он умер зоне, но он его вытащил с поля боя, благодаря этому он остался живой. Но он стал инвалидом великой, второй группы. Потом он уже вернулся на родину и работал до 1981 года. В общем, я имел награды, орден первой славы имел у него, в общем, много наград у него было. Я благодарна ему за победу, которую он нам принес, и благодарна всем, кто отдал свою жизнь за наше счастливое будущее. Къӕбулты Яков Кузьмич уыдис. Куыддӕриддӕр хӕст райдыдта, афтӕ добровольно ацыдис фронтмӕ. 17 аз дӕр ын нӕ цыди, афтӕмӕй. Ӕмӕ 42 азы без вести пропал. Афтӕ йӕ хабар. Праздником всех вас, дорогие мои! От имени 11 школы мы от всей души поздравляем всех, всех абсолютно с праздником. Желаем им всего самого наилучшего, здоровья. Это великолепное создание бессмертного полка навеки останется в памяти всех, которые будут помнить. Вечная им слава! Банымадтон нӕмӕгӕй дӕсӕмӕй рацӕуын фӕрӕзтӕм радыйт хаймӕ. Мӕ фыды хистӕр ӕфсымӕр, мӕ мады фыд, мӕ хой ме фсинӕн йӕ фыд, сӕ нывтӕ цы сарӕзтон, мӕ сӕ хӕссын, мӕ лӕппу сӕ хӕссы, мӕ хо сӕ хӕссы, хӕссын нымон сӕмӕй расхӕссӕм сабо сӕ нывтӕ. Сӕхи бӕхтӕ, сӕхи винтовкатимӕ ацыдысты хӕстмӕ, мӕ иуылдӕр уым бабын сты. Мӕ абон, мӕнмӕ гӕсгӕ, алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй йӕхионы рахӕсса. Уый тыххӕй мӕ ацы бон ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъуамӕ алчидӕр хайад райса, кӕд хӕстӕй не рыздӕхтысты, уӕддӕр. Ӕртӕ азы размӕ арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд штаб ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыд сорганизаци кӕныны фӕдыл. Ацы куысты штабӕн ӕххуыс кӕнынц волонтертӕ. Ахӕм масштабон мадзал ауадзыны хъуыддагмӕ егъау у сӕ хайбавӕрд. Штабы архайды фӕрцы бирӕтӕ ссардтой сӕ хиуӕттӕй, Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисджытӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны ингӕнтӕ. Бирӕты ныфс ис, ӕрмӕстдӕр сын ам кӕй баххуыс кӕндзысты, уымӕй. Хӕссын мӕ мады фыдыныв фесӕфти Кабардайы 42 азы йӕ мыггаг Икотай Семен Арчилович. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ бессмертный полк шы куыст бакодта, уыцы куыстмӕ фӕдыл ссорджысты мӕ дедушка дӕр безвести фесӕфти, ме ссорджыстӕм. Йӕ ном ын мӕнӕ йын кадджыны бессмертный полк куыд ахӕссӕм, афтӕ сӕфт никуы Фессорӕм дӕр ын рухсаджыстӕм. Летчик он был не как куда вот. Мӕ хӕсты нал раздӕхтис. Фӕстаг хатт ма письмо рвыста кӕсӕйдӕр Подмосковье. Мӕ радтам сӕмӕ йӕ сӕры намонис. Мы надеемся. Вы знаете, всегда с чувством огромной благодарности к тем, кто отдал жизни за нашу с вами сегодняшнюю счастливую жизнь. И с большим сожалением о тех потерях, которые мы понесли. У меня вот это дяди, Иван Арсентьевич погиб, защищая Кавказ Баксаном. Тарас Арсентьевич дошел до Берлина и получил высокие награды за участие в Великой Отечественной войне. Мой папа участник войны, его сейчас несет мой сын. Но для меня очень важно пройти по улицам, по которым они уходили на фронт, с их портретами и сказать им, этим, что мы их не забыли и никогда не забудем. Спасибо. Подвиги их не забудем никогда. Гӕджиты Виолетта рахаста йӕ фыды фсымӕрты хуызистытӕ, уымӕн уыдон сӕрӕгас сты ӕнустӕм. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый йӕ хӕсыл нымайы ӕрвылаз дӕр ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыды хайад райсын. Гагиев Роман, это брат моего отца, 21 год, военный фельдшер, погиб. А Гагиев Виктор, дедушкин брат, он пропавший без вести, 29 лет, из села Дзагина. Пять человек ушло, трое вернулось, а два вот не вернулись с фронта. Азӕй-азмӕ мах тынгдӕр ӕмбарӕм Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизӕн цы стыр нысаниуӕг ис, уый, ӕмӕ сӕрыстыр стӕм, не мзӕххонтӕ дӕр дзы хайад кӕй райстой, уымӕй. Алы хӕдзарӕй дӕр, алкӕцы бинонтӕй дӕр фӕцыдысты ацы тугкалӕн хӕстмӕ. Это наш общий праздник, это наша общая победа, потому что без такой жертвы, которые, которые принесли наши деды, прадеды, мы бы вот так спокойно не ходили по нашим улицам, по нашей республике. Абон цӕуӕм мӕнӕ чи фӕхъуыдис нӕ царды сӕрыл, уыдон нывтӕ хӕссӕм ӕмӕ сын лӕггад кӕнӕм. Скад кӕнӕм мӕнӕ нӕ хистӕртӕ чи уыдысты, уыдонӕн скад кӕнӕм ӕмӕ сын сӕ ном ссарӕм. Уымӕй стырдӕр праздник нӕй, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕрхастой сӕрибардзинад нӕхъӕн Европӕйӕн. Мах уый тыххӕй рацыдыстӕм, цӕмӕй сын абон сӕ нӕмттӕ ссарӕм ӕмӕ сӕ ахӕссӕм ӕмӕ сӕ феной иууылдӕр адӕм сӕ феной, куыд цӕуынц мӕ куыд ӕгъдау кӕнынц, афтӕ. Такой праздник просто мӕ зӕрдӕ уынгӕг кӕны. Мӕ фыд прошел всю войну, дошел до Берлина, потом еще его забрали на польскую войну. Только в 46-м он вернулся, был сержантом. Сам Сталин его наградил медалью за отвагу, Красная звезда, орден. Очень у него много. Когда брали Кенигсберг, вот не Калининград, он там тоже участвовал. Приехал, женился на любимой женщине, прожил счастливо, долго, четверо детей. Спасибо им большое за эту жизнь, за победу. А вот когда сегодня утром дождь шел, хоть будет дождь, хоть будет снег, я все равно пойду, потому что мой отец столько лет и в снег, и в дождь, и в слякоть ходил. А я что, не должна потерпеть, что ли? Большое им спасибо всем ветеранам, всем в лице моего отца. Фарӕстӕм май ӕцӕгӕйдӕр у стыр ӕмӕ райдзаст бӕрӕгбон, стыр уӕлахизы бон. Мах хъуыды кӕнӕм ӕппӕт дӕр, мысӕм фӕмардуӕзджыты рухс нӕмттӕ ӕмӕ кад кӕнӕм хъайтартӕн. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Спасибо за победу! Четхъуты Регина, Тедеты Роза, Коцты Аида, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ӕфсӕддон парад ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ полчы рацыдмӕ ӕнӕхъӕнӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Нӕ республикӕйы ахӕм нӕ уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст кӕй бинонтӕй нӕ давта. Сӕ фӕдонтӕ абон цӕрынц сабыр арвы бын ӕмӕ стыр бузныг сты, сӕ цард кӕй рауӕлдай кодтой Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау. Абон праздновать кӕнӕм мӕнӕ немцы немцыл кӕй фӕуӕлахиз стӕм, уыцы праздник, ӕмӕ праздник нӕдӕр ис, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ адӕм мӕнӕ ӕппӕт адӕм ӕртымбыл сты. Боныгъӕд, боныгъӕд ӕвзӕр у, фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕт адӕм ӕртымбыл сты, уымӕ праздник стыр праздник у, бӕрӕгбон стыр бӕрӕгбон у. Ӕмӕ алкӕйдӕр поздравлять кӕнӕм, арфӕтӕ уын кӕнӕм алкӕмӕн дӕр. Нӕ хӕсылӕй банымадтам, ӕрбацыдыстӕм иуылдӕр, нӕ кӕстӕрты ӕрбакодтам мӕнӕ мӕ цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ дӕр зоной, абон цы бон у, нӕ нӕ фыдтӕ, нӕ фыды фыдтӕ куыд фӕуӕлахиз сты немыцаг фашистты. Хъуамӕ сӕ ахуыр кӕнӕм, ме зоной, ма сӕ история ма рох кӕной. Ӕви хӕдзар бакӕнын байдам нӕ кӕстӕртӕ иуылдӕр. Абон уыдон фӕрсы, ой, сӕрибар, сӕрибардзинад дӕр нын и, хорз цард дӕр нын и. Нӕ ветерантӕ бирӕ нал сты, мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ, бирӕ азты фӕсӕрӕд. Мах сын кад кӕнджыстӕм, сӕ ном уарзыстӕм алы, алы ран дӕр. Уыдон фӕрсы мах стӕм сӕрибармӕ ныр хур кӕсы. Ирӕтты хуызӕн лӕгдзинад ничи равдыста Стыр Фыдыбӕстон хӕсты. 40 иугӕрон ӕм ис Советского Союза. Кад кӕнын хъӕуы кӕддӕриддӕр. Ӕз сын кад кӕнын, куы фембӕлон, уӕд сын зонын, нӕ зонын, арфӕйы салам сын зӕгъын. Мӕ сӕр ӕркъул кӕны сӕ разы, уыдон бахъахъхъӕдтой. Новгӕнӕмӕ сӕриуӕй мӕ мах не рбауагътой, мӕ мах абон сӕрибар бӕстӕйы сӕрӕм. Они провели 5 лет день и ночь, зимой и летом, в холоде, в дожде, в грязи, в окопах. Уыдонӕн куыннӕ хъуамӕ кад кӕнӕм. Поздравляю с праздником свой родной любимый город, Южную Осетию, всех ветеранов, президента Южной Осетии. С праздником, великим праздником. Всем героям слава! Очень хочется, чтобы дети наши помнили и гордились подвигами своих дедов и прадедов. У меня тоже был генерал-полковник Орлов Василий Николаевич, дедушка, кавалер Красной Звезды. Поэтому лично для нас это тоже большой праздник. Южная Осетия, всех с праздником! Ура! Хӕсты быдырӕй. Бирӕ фӕсивӕд нӕ рыздӕхти, ирон хъӕбултӕ. Иннӕрдыгӕй уӕлахиздзинад ӕрцыдис Ирыстонмӕ. Ӕмӕ нӕ сӕрд абоны онг мӕнӕ хаусы уӕлахизыл баст у. Уымӕн мӕ ӕндӕрхуызон куы рацыдаид, куы сӕ уӕд бирӕ ӕвзӕрдӕр уыдаид, мах уыдаиккам, уымӕн дӕр ничи низ зоны. Ма бон та мӕнӕ ӕхсӕн бӕрӕгбон та аразӕм, сӕрд размӕ сӕуы, бирӕ кӕнӕм ӕмӕ йӕ сӕр чи рхаста, мӕ нывондӕн чи рхаста, уыцы Фыдыбӕстӕйы хӕвдон номӕн мах та бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ шинжинадмӕ даргъуӕрӕх скӕнӕм ӕмӕ кӕрӕдзи суарзӕм, ӕви ныхсау зӕгъӕд. Фӕлтӕртӕ фӕлтӕртӕ иуджысты ӕмӕ сын код кӕнджысты, ӕмӕ сын ном арджыстӕм, ӕмӕ сын сыртытӕ аразыстӕм, ӕмӕ сын мӕ сӕ ном уӕлӕрвтӕм хӕссыстӕм. Хосы бӕрӕгбон у стыр бӕрӕгбон. Мӕ нӕ сорт хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕй кӕны, уый алыгъдӕр дӕр хуыздӕр ӕхсызгон у. Мӕнӕ кӕсын ын породмӕ ӕмӕ иууылдӕр нӕхъӕн адӕмӕн ис худӕнзост, фӕхъӕлдзӕг цӕсгом. Мӕ уый стыр хорздзинад у. Мах алы хатт дӕр аргъ кӕндзыстӕм, сӕрибарздзинад нын чи рхаста, фӕсынкад кӕндзыстӕм, ӕмӕ сын бузныг зӕгъдзыстӕм, чи нал уыдон дзӕнӕты бадӕт кӕм сты, уым, ӕмӕ дзы чи ис, уыдон та фӕрнӕй алы аз дӕр дзӕбӕхӕй-дзӕбӕхдӕр. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕн Уӕлахизы боны цытӕн. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмты ӕфсымӕрдзинад арӕзт ӕрцыд монон иудзинад ӕмӕ бирӕ ӕнусон хӕлардзинады бындурыл ӕмӕ дарддӕр дӕр ахъаз кӕндзӕн дыууӕ бӕстӕты хсӕн ахастыты райрӕзт ӕмӕ фидардӕр кӕнынӕн. Уӕрӕсейы адӕмӕн загъта ӕнӕниздзинад, сабырад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Президент Бибылты Анатолий ма Стыр Уӕлахизы боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Дмитрий Медведев, Цӕгат Ирыстон-Аланийы Сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ ӕндӕр хӕларадон бӕстӕты къухдариуӕггӕнджытӕн. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн ӕмӕ нӕ зынаргъ ветерантӕн иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны экс-президент Тыбылты Леонид дӕр. Цъинагары ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕ дӕр ӕрымысыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты рухс нӕмттӕ. Дидинтӕ сывӕрдтой хъайтарты номыл цырты размӕ. Арӕзт ӕрцыд быдырон къӕбиц, арӕзт ма ӕрцыд ӕнӕмӕлгӕ полк дӕр. Уый фӕстӕ мадзӕлттӕ адарддӕр сты культурӕйы хӕдзары. Ӕрӕмбырдӕуджытӕн раарфӕ кодта Цъинагары скъолайы директор Гуссойты Ласко ӕмӕ уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджыты минӕвар. Ахуырдзаутӕ сӕххӕст кодтой ӕфсӕддон зарджытӕ ӕмӕ национ кӕфтытӕ. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Къойсай дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 9 градусы, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.